Meil on blender, meil on turvast. Keemiateadus teenib meid oma tarkusega iga päev väga mitmekülgsel moel. Põhimõtteliselt sa võid öelda, et see on turvasmuutja. Ja tuleb appi isegi plasti uputusest päästmisel. Võiks kogu plasti tselluloosiga asendada. Uudishimu tippkeskus uurib meid ümbritsevat keemiat. Neljapäeva õhtul 9:55 Eesti Televisioonis. Turvas on ka nahale väga hea.